بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على يا معشر المسلمين رحمكم الله، روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن يوم الجمعة سيد الأيام، وحج الفقراء والمساكين، وعيد المؤمنين والزاهدين، الخطبتان فيها بدل ركعتين من الظهر. فإذا صعد الخطيب على المنبر فلا يتكلم أحدكم، ومن يتكلم فقد لغا، ومن لغا فلا جمعة له. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. الحمد لله الذي فرض الصيام وسيلة للتقوى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ كتابك، كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم. Pertama sekali, senantiasa kita mengucapkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan takluk, kudrah dan iradah daripada Allah, maka terlaksanalah Jumat bak uroe nyang berbahagia nyoe, dan berikutnya rahmat sejahtera kita doakan semoga disampaikan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan sahabat beliau sekalian, dan juga kepada para ulama, para hadirin dan ulama hadirin yang Dan ta'zim lôn tuan pertama sekali pada gurée-gurée bersama, Tuan Munsyid, yang sudah hadirin, Munsyid kamoe yang sudah hadir, bak uroe nyang berbahagia. Alhamdulillah, bak uroe nyoe tanyoe ka memasuki ka dua uroe pelaksanaan kegiatan tanyoe, yaitu saat meuninggal puasa bulan suci Ramadan. Teuntée meunyoe taraweh ka dua uroe, ka dua malam. Dan uroe nyoe puasa nyang keudua. Mungken nyoe barangkali hadirin nyang teuhoreumat, saboh pilihan, saboh jalan keberhasilan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu geupeumulia kepada Nabi daripada umat, yaitu bulan suci Ramadan. Maka dalam hal nyan geukheun oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khairul quruni qarni." Sebaik kurun adalah kurunku. Sigohlom kurun Nabi Muhammad teuntée na kurun nyang awai. Nabi Adam, nabi-nabi berikutnya, dan termasuk umat-umat Nabi sebelum Nabi tanyoe. Maka sebaik kurun yaitu ureuëng nyang paling dekat dengan Allah, yaitu Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau adalah manusia yang pertama Isra Mi'raj di saat beliau berjumpa dengan Allah dengan mata dua. Bukan dengan mata hati, dengan dua mata kepada Allah dalam bentuk yang sangat indah. Itu khususnya kepada Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada rasul-rasul yang lain melihat Allah dengan mata hatinya saja. Dan juga sebaik-baik bangsa, bangsa Arab. Sekian banyak bangsa di dunia nyoe nyang mulia bangsa Arab. Sebaik-baik suku, suku Quraisy. Sebanyak suku nyang na, nyang hana teuhingga banyaknya di dunia nyoe, nyan kheueh suku Quraisy nyang geupeumulia lé Allah. Teuma suku-suku nyang laén meunyoe taikot lagée suku Quraisy, suku khusus nyang beriman kepada Nabi, maka suku-suku nyang laén akan ikut mulia. Dan juga sebaik-baik uroe, uroe Jumat. Nah, pang ulée segala uroe, uroe Jumat. Uroe Jumat adalah uroe pilihan Nabi Muhammad dan juga kepada umatnya. Dan juga sebaik-baik bulan di antara bulan 12 buleuen nyang mulia, yaitu bulan Ramadan. Nyan pah ulée sigala buleuen, keu soe? Keu Muhammad dan umat nyan. Dan juga sebaik-baik malam, khusus yaitu pada umat Muhammad, malam Lailatul Qadar. Di malam tapeubuet ibadat, leubeh buleuen nilai jih 83 thôn leubeh kureueng, meunyoe tabandeng deungon umu han teuhingga, han teucapai, tapi sesaat pada detiknya beliau berikhlasan, ulat pikiran berhadap pada Allah Subhanahu wa Taala, apa yang diperintah, maka kita pantas diberi malam Lailatul Qadar, malam 1000 bulan kelebihan di antara bulan malam-malam yang lain. Dan juga kepada sebaik-baik umat. Ya, nyoe ka lupa keunan nyoe. Sebaik-baik umat yaitu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat nyang laén le. Ya, umat Nabi Muhammad umat yang sedikit. Amalnya sedikit, ibadatnya sedikit, umurnya pendek, akan tetapi kualitas ibadatnya lebih dahsyat, lebih besar di sisi Allah Subhanahu wa Taala ketimbang pada umat-umat yang lain. Umat yang bagaimana yang dimaksud oleh Rasul? Umat yang mampu membaca dan menulis. Nah, umat Nabi Muhammad yang terbaik, umat yang na Iqra. Ya, sebagaimana firman Allah, "Iqra kitabak." Ya, baca olehmu akan amal kamu, akan catatan kamu. Geutanyoe evaluasi. Nah, teuntée meunyoe na baca, teuntée jeuet muléh. Ureuëng nyang jeuet membaca nyan sampai kapan pun ureuëng nyan han that. Ureuëng nyang jeuet baca tuléh, watée tuléh nyang larangan han tamong bak teumpat nyang teularang. Maka sungguh berbahagialah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang mampu membaca dan menulis. Dalam bahasa ma'ani geukheun nataqal halu. Ya, cuaca yang berkata, keadaan yang berkata, itulah manusia yang dapat menyelamatkan. Contoh, geutanyoe beungoh, uroe Minggu atau uroe laén, tajak u laôt. Tujuan peue tamita raseuki? Bagi ureuëng nyang na buet. Nyang na buet, jak u dang, jak u glé, jak ék u dan sebagainya. Watée trok bak pintéh laôt, bak binéh laôt kadang. Ya, na keadaan nyang berkata, "Peue kheun?" Riyeuk ubé raya itu dah itu. Ya, meugulong-gulong ipo. Nyan itunyok oleh kareuna ipu uroe nyoe bék jak u laôt. Ya, jadi cuaca keadaan yang berkata, itulah manusia yang sempurna. Begitu juga hadirin yang terhormat, buleuen nyoe buleuen keberadaan di antara bulan yang sangat dimuliakan. Na rumoh arti Ramadan, na rumoh arti Ramadan meungekang hawa nafsu, membersihkan jiwa geutanyoe. Ya, jinoe tabalek. Kiban tabalek, nyang jiôh taputoe. Beureukat jiôh deungon ibadat, beureukat jiôh bak meuseujid, beureukat jiôh bak balée buet, jinoe taputoe untuk mendekatkan diri, yaitu mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Taala. Maka meunyoe meunan hadirin yang terhormat, keabsahan diri geutanyoe nyoe adalah tergantung kepada diri geutanyoe. Contoh, lôn boh contoh meuseue. Seorang yang bersalah, teuntée ureuëng nyang bersalah nyan jidrob ureuëng nyang salah nyan na sigoe jari. Ya, jicok barang geutanyoe. Ya, bak honda geutanyoe na sigoe jari jih. Na CCTV, na alat bukti nyang laén. Nyoe kheueh alat bukti nyoe keuabsahan geutanyoe bisa geutanyoe dipenjarakan. Begitu juga hadirin yang terhormat, teuh alat bukti nyang na bak diri geutanyoe. Yang pertama hawa nafsu, yang kedua akal, yang ketiga hati. Nyoe lhée boh alat bukti nyoe hadirin yang terhormat, Bila hawa nafsu nyan, keinginan nyang tapeubuet lagée geumaksud oleh Allah dan Rasul, tapeubuet lagée geumaksud nyang meutuléh dalam kitab-kitab muktabar, keupeureulee dan peugah kitab kok hana beutôi. Kitab muktabar nyang geupeurintahkan oleh Allah dan Rasul. Nyoe hawa nafsu nyoe meunjadi alat bukti singoh geutanyoe apabila geupeuriksa lé Allah Subhanahu wa Taala. Ilôn hawa nafsu hana gét, até gét, akai gét, nyan meusaboh tuboh hana gét. Ya, ulôn hawa nafsu gét, ya ayyuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa nyang teunang geupeugah lé Allah. Watée trok bulan suci Ramadhan, lôn puasa, peue nyang geupeurintah mandum lé Allah lôn laksanakan. Akan teutapi até hana jroh, akai hana jroh, nyan meuikot deungon tuboh geutanyoe. Maka na bak tuboh geutanyoe hana nyang teuhoreumat nafsu. Até akai nyang droe teupat ilée. Nah, droe geutanyoe nyang seubeuna jih nyang mengendalikan. Ya, nyang mengendalikan nafsu, nyang mengendalikan até, nyang mengendalikan hawa, itulah dalang. Geutanyoe nyoe adalah dalang. Ureuëng program-program nyang wayang jih dah até, nafsu, dan akal. Maka mustahil até geutanyoe bergerak. Até geutanyoe ipeubuet saboh-saboh peukara. Akai geutanyoe ipeubuet saboh-saboh peukara. Nafsu tanyoe jipeubuet saboh-saboh peukara. Meunyoe hana gerak daripada dalang, nyoe mustahil, hadirin nyang teuhoreumat. Dalang itulah diri geutanyoe. Nyang jeuet keu binasa até, nyang jeuet binasa akai, itulah wab diri geutanyoe. Maka nyoe kheueh geukheun oleh Allah dan para nabi, até nyoe, nafsu nyoe, dan akai nyoe sebagai alat bukti, singoh geutanyoe geuproses oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe até nafsu sesuai lagée peurintah, maka jiwa geutanyoe akan mubahgia. Bila até nyoe nafsu geutanyoe hana sesuai lagée peurintah, anjuran dan larangan, maka jiwa geutanyoe, tuboh geutanyoe akan mengalami kesengsaraan mulai dunia hingga ke akhirat. Hadirin yang terhormat, sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Maka dalam bulan Ramadan geutanyoe disunatkan geutanyoe yaitu salat tarawih berjamaah. Mungken na ureuëng nyang seumayang tarawih nyoe beucorak-corak bilangan. Na nyang tarawih 10 rakaat. Ya, saboh witir, bukan keujeuet nyoe. Keujeuet. Ya, na nyang tarawih lapan rakaat, tambah witir lhée, jeuet nibak jih. Na nyang tarawih lagée geutanyoe 20, tambah witir lhée, 23. Na tarawih nyang 36 rakaat, Madinah, Imam Malik 30. Na nyang tarawih, ya, tadeungoe lima ruku, 65 rakaat. Ya, geutanyoe tabandeng 20. Lé ureuëng lapan geupeugah droe nyang hebat, nyang 20 peugah droe nyang hebat. Meunan cit na nyang tarawih 100 rakaat. Ya, dalam kitab Nailul Autar ideh seubut. Na nyang tarawih mulai lheueh seumayang Isya, ék teubiet fajar ideh batas. Sigohlom teubiet fajar, nyan geudong bilangan tarawih. Teuma toh nyang beutôi? Toh nyang beutôi nyang ka neupeugah ilée. Mandum peugah hawa, hawa beutôi droe. Nyang peunteng nyang tapeubuet nyoe meunurot keuyakinan dan ilmu nyang geutanyoe miliki daripada para ulama nyang ka geucetuskan keupada geutanyoe nyan keuh geutanyoe beuramal. Sabab singoh hana ureuëng laén teungku hai bantu tanyoe di hadapan Allah. Nyang ék bantu adalah ilmu dan amal nyang geutanyoe peubuet diri geutanyoe. Ureuëng syik nyang berbahagia, sidang jamaah Jumat nyang dirahmati Allah. Geutanyoe pernah tadeungoe tim ses, tim ses, na tim hah, tim nyoe, tim jéh, ulang uleh. Meunyoe saboh geutanyoe taikuti tim ses, ya, droe sukses, geutanyoe hana. Ya. bak di donya sagai. Na peuturi si timsah nyang seubeuna jih nyang hakikat itulah Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itulah sukman peunikot timsah nyoe. Lagée geupeurintah oleh Rasul, lahé dan baten tapeubuet. Pasti geutanyoe akan sukses dunia dan akhirat. Tapi taikot tim laén gohlom teuntée sukses, sukses droe. Akan takalon bak babah. Inyoe hana beutôi, ijih hana beutôi. Pakon ka tapuroh droe keunan, ijih hana tapuroh, hana peureulée tapuroh. Meunyoe suka, ka aku tabantu, meunyoe hana galak, ka tabantu. Nyoe dong ban sukses nyang geupeugah oleh Rasul, tim sukses tanyoe itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peue nyang geupeugah? Tajaga nafsu tanyoe, tajaga até tanyoe, tajaga yaitu akal tanyoe. Nyoe contoh gambaran nafsu. Iban ikheun oleh nafsu. Nafsu mengatakan wanita itu cantik atas dasar rupanya. Ya, nyan nafsu. Ya, siapa pun meunyoe ka keunong até nyan. Ikheun até, até mengatakan wanita itu kan cantik atas dasar ilmu dan kepandaiannya. Nya, ipeukaya até jih lagée nyan jipike. Bai kalon sidroe ureuëng nyang galak, berarti bak ureuëng nyan na iéleumé, na cerdik, na carông. Nyoe nafsu sibak hana jicarông bak ureuëng nyan, akai rupa na ka jih. Keubangai, keupula, keupuléh, hana peureulée peurumoh. Nya. Akal, kiban ikheun akal. Akal mengatakan wanita itu cantik atas dasar, dasar peue? Bunga diri kita, hiasan diri kita. Tanpanya hilanglah perhatian manusia pada kita. Nyan di akai. Akai watée kalon ureuëng inong, hiasan. Hiasan keu sesuatu nyang indah. Watée tawoe tanyoe seunang, bék watée taduek beureukat, watée taduek di keudè, sehat, watée tawoe, tawoe rumoh sakét. Nya, toh mangat taduek udeb, taduek laôt. Jadi, beulagée nyan nyang neupeugah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka taulang sigoe teuk, hadirin nyang terhormat. Lagée neupeugah lé Allah, "Iqra kitabak." Geutanyoe nyoe beuleueng baca. Nah, ban lahé teuh Iqra. Nabi nyoe, "Iqra wa rabbukal akram." Baca olehmu nama Tuhan kamu yang sangat mulia. Geutanyoe peue tabaca teuma catatan geutanyoe, amal geutanyoe. Nyoe ka trok bulan suci Ramadhan, peue nyang ka na tapeugah peusiapan, peue mada deungon taraweh-taraweh mantong, peue deungon puasa-puasa mantong, tadalami. Taraweh itu kita dalami menjadi makanan rohani. Salat taraweh itu, puasa itu kita mendalami sebagai makanan rohani kita, bukan makanan jasmani saja. Meunyoe makanan jasmani saja, watée kalon peumat teungku bulan, hana pré meusimalam seumayang taraweh, hana pré puasa, di dalam nyoe contoh neupeugah. Ya, jeuet neutanda. Ya, geutanyoe treb barokon hana meurumpok-meurumpok. Lheueh karu 20 thon sigoe woe gampông. Watée meurumpok lakawan ramé. "Assalamualaikum." Ya, takheun. Sunat. "Waalaikumsalam." Ikheun. Keunyan mandum kheun. Tapi até kheun. Nyoe cit nyoe peugah ilée. Meunyoe lahé ikheun, di dalam hai kheun, nyoe hai peubuet. Nyang geupeugah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang geukhusus oleh Allah kepada Nabi geutanyoe, dalam beujikheun, luwa beujikheun. Arti jih peue? Geutanyoe seujahteura daripada hawa nafsu amarah. Geutanyoe seujahteura daripada nafsu lawamah. Geutanyoe seujahteura até geutanyoe daripada maksiet keupada ureuëng nyang laén. Akai geutanyoe juga teubebas seujahteura daripada peumikiran-peumikiran nyang tidak. Barô tateumé lagée kheun lé Allah, "La'allakum tattaqun." Puasa itu menjadi solusi, menjadi jalan takwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka na saboh pilihan geukheun lé Rasul. Kiban kheun? Ya. "Man fariha bidukhuli Ramadhana haramallahu jasadahu 'alan niran." Barang siapa bergembira dengan datangnya bulan Ramadan, niscaya diharamkan tubuhnya daripada api neraka. Nyoe keuh ureuëng meuiman khusos umat Nabi Muhammad, gohlom geupuasa, gohlom geuseumayang taraweh, gohlom geupeubuet amalan nyang laén, gohlom tadarus, seudeukah, deungon seunang até, trok buleuen Ramadhan geumbira, nafsu gobnyan geumbira, até gobnyan geumbira, akai gobnyan geumbira, insya Allah tuboh gobnyan geupeuhareuem daripada apui neuraka dalam puasa, dalam nyan sapeue lom. Nyan geubri lé Allah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sungguh Allah sayang pada umat akhir zaman. Di antara jih hadirin nyang teuhoreumat, nyang beugeumbira, umat-umat nyang laén awai lahé ureuëng donya nyoe. Ka awai lahé, awai meuninggai. Awai lahé, awai meuninggai. Geutanyoe teulat lahé. Umat nyang awai, awai lahé, dudoe peurintah, teulat tamong syeuruga. Umat Nabi Muhammad teulat lahé, awai tamong syeuruga. Peue kheueh neuraka, peue kheueh syeuruga. Nyang teuharab bak Allah Subhanahu wa Taala lewat tawasul Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang ka geupeumulia puasa, nyang ka geupeumulia salat tarawih, nyang ka geupeumulia yaitu tadarus malam Lailatul Qadar, nyan adalah geutanyoe tacamkan, taubah dalam pikiran, tapeubuet lagée peurintah lé Allah Subhanahu wa Taala. Baru geutanyoe meudapat yaitu syeuruga Jannatul Naim. Hadirin nyang teuhoreumat, saboh hadis geukheun oleh Rasulullah, "Al-jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin." Syurga itu merindukan kepada empat golongan. Yang pertama, syurga galak kepada ureuëng talil Quran, orang yang membaca Quran. Ya, peurintah pun baca ilée, baca Quran, iqra. Kon peurintah pun hafai Quran, hafai hadis. Ya, meunyoe lheueh tabaca, tahafai lheueh gohlom. Lalu hafai kitab, baca kitab. Nyang maksud baca di sinoe memahami. Meunyoe tajwid, faseh. Nah, tabaca alhamdulillah, dahulu hamas, dahulu rakhawah, dahulu syiddah, beuna tajwid dan sebagainya. Sangat penting kan baca macam dia baca. Nyang meunyoe kira-kira hana paih baca Quran, bèk dibaca bak mic, gitu. Babah sagoe ikot ureuëng nyang baca, bèk jak lé pih nyoe. Nah, maka kebiasaan ureuëng hanjeuet baca Quran, ka ikot ureuëng tadarus meulasah meuseujid, pasti tanyoe nyoe ka jeuet. Lôn sendiri hadirin nyang teuhoreumat, jeuet baca Quran, ka ikot tadarus. Ya, ka baca meusaboh, ya, tadeungoe, tadeungoe, akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapi jalan tadeungoe tetap tadeungoe. Ya, makna dari Quran, isi apa yang kita pahami, nyan leubeh gét tabaca. Paléng kureueng bagi geutanyoe, watèe tabaca, bèk mubah makna. Toh nyang lahé nyang mubah makna dalam Fatihah. Shiratal ladzina an'amti 'alaihim. Shiratal ladzina an'amtu 'alaihim. Nyoe hana taikot model nyang bacut maya. Harôh taikot. Nah, na lahé nyang hana mubah makna, tapi umum kon sengaja, meunyoe sengaja bacut cit. Toh, alhamdulillahi rabbil alamin. Nyan lahé hana mubah makna. Tapi meunyoe sengaja Teungku Imum, nyan bateue seumayang. Meunyoe hana sengaja, meukrôh ka ikot. Ya, maka di antara jeuet keu Teungku Imum, nyang leubeh akrab, yaitu ahli fikih. Ya, ureuëng ahli fikih huköm dan baca. Kon ahli qari, artinya baru qari. Maka disebut ilée talil Quran, yaitu orang yang faqih, membaca Al-Quran, mengetahui isi dan maksudnya. Nyoe kheueh syeuruga rindu keupada ureuëng-ureuëng nyang na baca Al-Quran. Hadirin nyang teuhoreumat, tabaca Al-Quran, sunat dalam tuboh tanyoe, teumudeb beutamah sigoe. Teuma cara tamat nyoe le-le macam baca Quran. Ladôm na hadis baca Qulhu lhèe goe, tamat Quran. Tabaca saboh Quran, hadis tabaca. Na lom juga baca Fatihah, sigoe tamat, tamat di saboh Quran. Oh, Fatihah pih hadis tabaca, baca Bismillahirrahmanirrahim, ka tamat di saboh Quran. Mudah that geubri lé Allah pada umat Muhammad. Ya, oh, bismillahirrahmanirrahim, hana gét, hana gét jeuet lom teungku. Ha, bismillah, kita umat dah. Oh, bismillah nyan hana jeuet teungku, bi mata baca jeuet. Jadi meunoe nyang kebiasaan, meunyoe na ureueng meuninggai, nyan beurangkapat gampông. Hana jadi seumayang jeunazah, pakon hana doa. Padahai dalam agama nyoe mudah. Ka lheueh teuturi tabaca Al-Fatihah, waladhdallin, tetapi ilée Alhamdulillahirabbil alamin, soe nyang hanjeuet Fatihah dalam gampông? Meunyoe ureueng Fatihah hanjeuet dalam gampông, nyan ka pungo manusia nyan. Meunyoe lakée ka jeuet lah Fatihah. Nyang keudua pun rukon Fatihah teukeubi. Allahumma shalli ala Muhammad. Pat tapeugah that lé. Ka hana tuah Hamidul Majid, Allahumma shalli ala Muhammad, yakni ala mantong. Hana meusoe trok, hana geukheun al-kalam murakkab mufid dan lafaz hana trok. Allahumma shalli ala Muhammad. Nyang keudua nyan. Ya, dan jeuet, ya leubeh banyak. Nyoe nyang keuneuk peugah bèk hana lafaz, hana seumayang. Biasa aneuk muda. Ya, biasa kateunya bak aneuk muda, jinoe bak ureueng tuha ka ikheun. Padahai awai tuha gobnyan. Ada masuk peugah di kapan cit. Cuma jinoe beukata cit tengok. Ya, jadi hana leubeh pula ureueng peugah ngon ureueng deungoe kapan cit kan jeuet. Cuma ureueng peugah hana leubeh pula. Ya, ureueng deungoe leubeh cit meunyoe ramai. Cuma di ureueng peugah, peugah laju, oh, droe nyan, nyan saban cit lagèe. Ka. Nyang kedua, nyang berikut jih pun dah baca. Allahummaghfir lahu. Ya, warhamhu. Hai tem jeuet dah teungku. Allahummaghfir lahu, mantong ka jeuet. Ya Allah, neupeuampôn manyét nyoe. Pat ka brat hai lé. Nyang dia Allahummaghfir hana meusawa. Nyoe ureueng agam, Allahummaghfir lahu. Meunyoe nyang inong, Allahummaghfir laha ka bèk. Na hana cipta seumayang jeunazah? Hana cipta. Nyan ban. Meunyoe nyan hana tem, jak duek udeh medan sayang kafé, nyan ka cocok. Nyoe ya jih hana cocok, di gampông nyoe pih hana cocok. Mandum sibeuleueng seumayang. Nyang peureulée, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Oh, hai Teungku. Allahumma la tahrimna ajrahu. Ya Allah, bèk neupeuhalang pahala manyét nyoe, bèk neupeuhalang. Ka meunan. Nyang peunteng seumayang tarawèh, seumayang jeunazah, beuklam. Nyoe ladôm takalon hadirin teuhoreumat. Ya, meunyoe hana ureueng seumanoe manyét, hana jadi preh mé buku A, preh buku B dan woe di lé manyét ka ubah. Hana liak peurintah that. Cok ié teh yue baca, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma shalli ala Muhammad," ka seuleusai. Nyang peunteng manyét ka beusuci. Dan nyan hana urusan. Bak priek gaphan, preh mawa nyoe, preh mawa jéh, nyoe beurangkapat gampông dan peugah uroe nyoe. Hana jeuet doa, hana jeuet preh priek gaphan, "Allahumma inni as'aluka wa adkhulul jannah." Hana jeuet. Hai bismillah, hana jeuet keuh. Nyan doa umum, doa di langét ngon bumoe, "Bismillahirrahmanirrahim." Hana jeuet bui lôn, bismillah, kaum ada poh laju. Ya, watèe kuhuruf hana jeuet Allahumma ja'al qabrahu. Nyan bagi baca mandum meunan. Ya, Allahumma ja'al qabrahu, hai tem jeuet bismillah. Nyang paleng kureueng. Oh, hai tem jeuet, bèk baca. Ya, teuma na manyét ka hana wajéb baca doa, ya wajéb beusuci. Nyan nyang peunteng ilèe peugah kureueng-kureueng jih. Nyoe dan peugah bagi ureueng nyang hana jeuet sama sekali. Nyang ka jeuet beuna peunambahan. Nyoe syeuruga merindukan kepada orang yang membaca Quran. Yang kedua yaitu wa mut'imil ji'an, memberi makanan kepada ureueng nyang lapar. Ya, sigohlom bulan Ramadan, ureueng-ureueng gasien deudeuek droe. Ya, meunyoe trok bulan Ramadan, kaya gasien, saban, beupeusanteun ya Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe droe-droe mandum, meunyoe deuk-deuk mandum. Jadi, beupeusaban ya Allah Subhanahu wa Taala, supaya ureueng gasien nyoe beuteupeue nyoe karunia Allah. Meunan cit ureueng kaya nyoe, meunyoe beuteupeue nyoe adalah karunia Allah. Geutanyoe nyang peudroe, nyang peugadôh grak, menghilangkan dahaga dan menghilangkan nyang ngeunyan, itu adalah milék Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe meunyoe na keumampuan, singoh dan kurma, seuteguk air, kita sedekahkan kepada orang yang berbuka puasa. Yang ketiga, wa hafidhil lisan. Ya, bri jaga babah, bri jaga tutue. Ya, bèk brok attitude, bèk brok pikiran kepada gob, puasa, puasa, seumayang, seumayang, mupat, mupat, nyang keuneuk peugah ilèe. Kon keuneuk peugah cerita jih, Watèe puasa hana mada puasa, nyang geupeugah jaga lisan. Bèk lupa baca Quran dulu. Ka lheueh beureukat maksiet, watèe trok bulan suci Ramadan, ka lakèe bak amphon. Peuhina droe beujeuet keu lam Allah Subhanahu wa Taala, segala persoalan akan selesai. Yang ketiga, washaimi fi syahri Ramadan, rindu syurga kepada empat golongan. Yang terakhir, orang yang berpuasa di bulan suci Ramadan. Nyang wajéb dalam sithôn tiga, ka hana bulan Syikhu Syakban, hana Rajab, hana Seunin Kamis, nyoe upayakan bèk tinggai bagi ureueng-ureueng nyang ka trok umu nyang ka hak puasa. Jadi nyoe kheueh maka geukheun lé Allah, "Iqra kitabak," bacakan olehmu ya Muhammad kepada umat Muhammad akan catatan kamu, kafa, cukuplah, binafsika, diri engkau, yauma, pada suatu hari pembalasan, alaika, untuk engkau, hasiba, sebagai penghisab. Teungoh watèe peuriksa lé Allah, hana saksi nyang leubeh dekat melainkan adalah jiwa dan diri kita. Nyoe kheueh hadirin terhormat, nyang tapuasa nyoe adalah menjadi, geutanyoe menjadi orang yang lebih takwa, nyang leubeh jroh, nyang leubeh dekat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Demikianlah masa singkat baroe nyang berbahagia nyoe. Mudah-mudahan Allah dan selalu memberi taufik dan hidayah kepada kita mandum. Amin ya Allah. الحمد لله الذي جعل التقوى لباس الصالحين. أحمده سبحانه وتعالى محمد بصدق اليقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه غفور رحيم. الحمد لله الذي بنعمة الإيمان والإسلام، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، إن الله إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. والله أكبر. والله يعلم ما تصنعون.